Noj qab nyob zoo tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg mov thiab tshua sawv daws rau tsoom saib tsoom mloog sawv daws txhua leej txhua tus. Kuv vam thiab cia siab hais tias hnub no kuv yuav los ntsib cov niam cov txiv cov kwv tij neej tsa phooj ywg mov thiab tshua sawv daws nyob rau saum huab saum cua no. Tej zaum ntau ntev ntev no lawm nej twb tos tos kuv cov dab neeg los vim yog tsis muaj sij hawm thiaj tsis tau tham los rau nej mloog xwb. Yog li ntawd hnub no kuv kuj npaj tau ib zaj dab neeg yuav coj los piav rau peb cov niam cov txiv cov phooj cov ywg tsoom saib tsoom mloog sawv daws txhua leej txhua tus mloog ua kev lom zem nyob rau saum huab saum cua no. Txawm nyob rau xyoo 1993 ntawd nyob rau sab teb chaws Nplog, kuj muaj ib khub txij nkawm lub npe hu ua Ntxoov Yias nyob rau hauv lub zos Nab Thuab sab Luam Phaj Npas ntawd kuj yog peb cov kwv tij Hmoob xeem Vaj. Khub niam txiv no kuj sib yuav tau muaj li 20 tawm lub xyoo, tiam sis mas yeej tsis muaj ib tug me tub me nyuam li. Yog li ntawd txawm muaj ib hnub lub ntuj los los nag, ob khub niam txiv no kuj tsis mus liaj mus teb. Nkawd khub txij nkawm no kuj nyob hauv vaj hauv tsev, leej txiv txawm hais rau leej niam hais tias, Koj niam, xyov yog vim li cas wb sib yuav tau muaj 20 tawm lub xyoo no los yeej tsis nrog luag tej muaj ib tug me tub me nyuam li. Nyob tsam lawm hnub wb laus ho tsis muaj ib tug los tu wb rau yav laus. Es kuv hais koj niam, yog koj tsis xav li cas no ces seb koj puas kam thiab koj lub siab puas kheev. Yog koj ho kam thiab siab kheev no ces thov cia kuv puas yuav ib tug niam yau coj los rau wb seb puas muaj me tub me nyuam rau wb es los nrog wb nyob. Es txawm hais tias yuav tau niam yau los los tej zaum kuv lub siab lub ntsws yeej yuav hlub koj ua niam li qub thiab. Yog koj niam tsis xav li cas no ces thov koj cia kuv puas yuav niam yau. Tus leej niam txawm teb rau leej txiv hais tias, Koj txiv, wb sib yuav tau npaum no lub xyoo koj los los hlub kuv kawg nkaus li. Tiam sis xyov yog ua li cas tim koj los tim kuv wb kuj tsis muaj me tub me nyuam li koj hais. Kuv lub siab ces yeej tsis kheev koj mus yuav niam yau li. Yog koj tsis xav li cas no ces neeb yaig los wb kuj tsis tau nrhiav, tshuaj los wb kuj tsis tau muab. Kuv hnov tus txiv hlob nram qab zog nrad hais tias nyob rau pem nraum lub roob sab nraud muaj ib co kwv tij Hmoob uas nyuam qhuav khiav sab ub los nyob rau nraum lub roob sab nraud, nyob nraum lub zos tshiab nraud. Es nyob rau hauv lub zos hauv muaj ib tug txiv ntxawm txawj txawj ua neeb ua yaig thiab nrhiav tshuaj rau cov txij nkawm tsis muaj me tub me nyuam li wb no. Yog li ntawd koj txiv tsis xav li cas no ces koj mus noog seb hlob tus tub puas nyob ua tsev. Yog txiv hlob tus tub nyob ua tsev ces koj kom tus me tub ntawd ua koj luag tso es nib pas seb tus txiv neeb txiv yaig nraud puas kam tau ib thaj neeb, los yog ho puas kam muab me ntsis tshuaj rau wb es txog thaum kawg yog tias ho ua kawg nkaus lawm tsis muaj no los kuv mam cia koj yuav niam yau. Ces leej txiv no txawm teb rau tus niam ntawd hais tias, Ua li mas koj niam, yog koj hais ntawd los yeej yog li koj hais, rau qhov tias neeb yaig los wb tsis tau ua, tshuaj los wb tsis tau nrhiav thiab xyov yog tim koj los tim kuv. Ces cia kuv pais seb hlob tus me tub puas nyob tsev, yog tias nyob tsev no los kom nws ua kuv khub wb mam pais seb tus kwv tij Hmoob sab nraud puas tuaj ua li wb hais. Yog nws ho tsis nyob tsev thiab ho yog tsis muaj tseeb li lawv hais los puas chawj, ho yog tias muaj no los wb pais thov seb nws puas kam no ces tuaj ib thaj neeb saib wb seb yog tim koj los tim kuv. Ua li cas wb sib qawm npaum li no lub xyoo los yeej tsis muaj ib tug me tub me nyuam li, lub caij lub nyoog los tsis tos wb, ib hnub wb laus zuj zus li lawm. Nyob tsam yuav zoo thaum hluas no xwb, yog laus ces tsis muaj tus los tu wb ces yuav nyuaj tas zog li. Ces koj ua niam koj nyob tso, kuv pais seb hlob tus tub puas nyob ua tsev lawm. Leej niam txawm teb rau tus txiv no hais tias, Ua li mas koj txiv, yog li ces koj pais na, koj pais seb hlob tus tub puas nyob ua tsev cas lawm. Hlob niag tub ntawd los hnov hlob tham tias niag nyiam nyiam laij hav zoov tas zog li, es xyov puas nyob ua tsev cas koj lam pais seb puas nyob li cas. Ces tus txiv ntxawm no lub npe hu ua Ntxoov Yias no, nws txawm ncaj qha rau pem nram qab zog uas yog nws tus tij laug los yog txiv hlob nrad. Thaum pais txog ntua xwb ces tus txiv hlob tawm tuaj mus nqa taws ntawm qhov rooj. Tus txiv hlob ntsia kiag no yog kwv Ntxoov Yias, txawm hu ib suab tias, Me kwv Ntxoov Yias, koj tuaj los? Tus kwv Ntxoov Yias no kuj teb tias, Kuv tuaj kawg hlob. Kuv xav tuaj nrog me tub tham me ntsis no, koj tus tub nej puas nyob tsev lawm? Tus txiv hlob no txawm tias, Me kwv Ntxoov Yias, koj tuaj lig zog, nws pais laj hav zoov lawm. Niag tub no ces niag nyiam nyiam laij nas laij noog laj hav zoov tas zog li, es kaj ntug 3 moos xwb ces nws twb cuab tib ntxo npaj phom npaj riam npaj txuas npaj txhuv tej, nws yuav mus tua nas tua noog thiab yuav mus cuab ntxiab los pem nraum roob nraud. Es tej zaum nws yuav pais li peb hmo plaub hmo mas nws thiaj tau los tsev, es koj muaj hauj lwm dab tsi? Tus kwv Ntxoov Yias los yog tus txiv ntxawm Ntxoov Yias no txawm teb rau nws tus hlob no hais tias, Hlob, tsis muaj dab tsi os. Twb yog kuv hnov hais tias nyob puag nraum roob sab nraud es muaj ib co kwv tij Hmoob los nyob rau nraum lub zos tshiab nraud. Nyob rau hauv lub zos hauv muaj ib tug txiv ntxawm uas txawj txawj ua neeb ua yaig thiab muab tshuaj rau cov uas txij nkawm tsis muaj me tub me nyuam li koj niam ntxawm wb no. Es kuv tuaj hais yog me tub khoom no ces me tub ua kuv luag es wb pab thov seb puas laib tus txiv ntxawm los yog tus yawm txiv no tuaj ib thaj me neeb kho koj niam ntxawm wb seb wb puas nrog nej muaj me tub me nyuam no. Es kuv tuaj hais nws li ntawd. Txiv hlob teb rau tus kwv Ntxoov Yias no tias, Ob, me kwv, yog li ntawd ces tej zaum nws mus li ob hmo peb hmo na. Es saib koj puas tau maj, yog tias koj ho maj no los kawg koj mus nrhiav seb cov kwv tij hauv zos no leej twg khoom ces nrog koj pais ua khub. Ho yog nyob li koj ho tsis maj no ces koj ua siab ntev na, tej zaum nws yuav mus li peb hmo plaub hmo xwb ces nws yuav los lawm thiab. Tus kwv Ntxoov Yias los yog txiv ntxawm Ntxoov Yias no txawm teb rau tus txiv hlob ntawd hais tias, Ua li mas hlob, yog li ntawd ces tej zaum kuv rov qab lawm, me tub los ces koj pab hais rau me tub na, kom nws ho txhob mus laij hav zoov thiab nws txhob mus laij ub laij no lawm, kuv xav tuaj thov nws pais hauj lwm li ntawd. Es hnub twg nws los no ces koj tso xov tuaj rau kuv es kuv mam tuaj thov nws, nws yuav nrog kuv pais li qhov kuv hais ntawd na. Tus txiv hlob los yog tij laug no txawm hais rau nws tias, Ua li mas me kwv, yog li ntawd ces koj rov qab na, rov qab nws los hmo twg no los kuv mam tuaj hais koj los yog kuv mam tso me nyuam yaus tuaj qhia koj, koj mam tuaj thov nws. Ces leej txiv uas txiv ntxawm Ntxoov Yias no txawm rov qab los pem hauv zos pem nws lub tsev pem no. Thaum nws los txog nws tus poj niam kuj tias, Koj txiv, koj los lawm, me tub puas nyob tsev, puas koom nrog koj pais li cas? Es yog pais no los kuv thiaj puab npaj su rau neb. Leej txiv txawm teb rau nws tus poj niam tias, Koj niam, kuv pais txog li li, me tub twb pais laj hav zoov li wb tham ntawd lawm. Hlob hais rau kuv mas tej zaum nws yuav pais ntev na, nws yuav pais li peb hmo los ham plaub hmo ntawd mas nws thiaj tau los. Nws yuav pais cuab ntxiab thiab pais laj hav zoov thiab ces tej zaum pais li ntawd no ces tej zaum wb yuav pais tsis tsheej es koj niam koj ntim ib pob mov rau kuv tso, ntev ntev lawm tsis tau pais xauj nyuj ces kuv pais xauj cov nyuj puag nraum kwj ha nraum roob no ib pliag kuv mam los. Ib tsam me tub los ces wb yuav pais hauj lwm li hnub puav tej. Tus niam txawm tias, Ua li mas koj txiv, yog koj pais no los kuv mam ntim mov rau koj, koj mus los koj mus ib pliag koj mam los. Tus poj niam txawm ntim lawm kiag qhov mov rau tus txiv no, ces nws cab ob tau aub thiab nws kuj nqa kiag rab phom kej nws txawm pais. Thaum nws pais txog puag pem roob ces yeej tsis pom cov hneev nyuj tshiab li, yav tas dhau los lawm phob xuav xwb. Nws kuj nqis ntawd rau nram kwj ha, rau puag sab tid mam tav ntawd rau nraum dawm mam nqis nrad mam txog tshav nyuj puag nram qhov cov nyuj nyob nyob. Ces thaum nws mus txog puag tom kwj ha ua cas hnov tau ib suab phom nrov pag puag tim plawv zoov tuaj. Thaum hnov kiag lub suab phom nrov xwb ces cov niag aub no ces nws laj laij hav zoov thiab nws ces caum tsiaj ces nws yeej paub lawm, suab phom nrov ces nws yeej paub tias yog tsiaj lawm. Cov aub no ces yeej co kwv tw mos nyoos ho yeej ntsaj ub wv ntag. Ces leej txiv Ntxoov Yias no txawm xav zoj tias, Ob, tej zaum yog me tub tuaj mus laij hav zoov no ces tej zaum suab phom no yog nws ntag. Li cas los txoj kev no yeej los xwb. Ces teeb los kuv twb nqa teeb thiab ces cia kuv nrhiav nyuj ib pliag yog kuv rov qab los nyob qhov no tos seb puas hnov nws los li cas. Yog los txog no nws pom kuv hneev taw tuaj los tej zaum nws yeej paub tias kuv tuaj saib nyuj rau qhov no ces tej zaum nws yeej hu kuv kawg. Tus txiv ntxawm Ntxoov Yias no xav zoj tias, Ob, ib tsam nws ho tsis paub tias tim ub qab no muaj neeg, tsam los yog me tub nws tuaj mus laj hav zoov, tsam yog me tub no ces cia kuv tua ib phom hem nws kom nws ho paub. Es txawm yog me tub los kom thiaj paub, ho kwv tij neej tsa tuaj mus yos hav zoov los thiaj hnov tias nyob rau tim no muaj tib neeg tuaj los cas. Thiaj muab kiag rab phom kej taw kiag rau nram kwj ha, xa teb phom mas nkig nkuav xwb, xa nws lub me hav no mas ntxhee yees tuaj rau puag pem roob lawm xwb. Lub sij hawm thaum uas txiv ntxawm Ntxoov Yias tua rab phom no tag nrho thaj tsam li kaum tawm nas this xwb ces txawm hnov kiag tus me tub no hu peb me suab nrov li nrov puag tim tsag dej uas tim hav tsawb tim tuaj. Tiam sis mas deb li deb xwb, hav zoov nuj txeeg loj li loj, yeej tsis hnov tias yog hu dab tsi li, yeej tsis paub ib lo lus tseem ceeb li. Tsuas hnov tias tuaj tim no pab kuv, tim no pab kuv, yau yau li ntawd xwb, tsis paub tias yog neeg los yog dab los yog dab tsi, suab neeg suab dab dab tsi li. Ces tus txiv ntxawm Ntxoov Yias no mloog zoo zoo ces suab tom qab no ces thiaj hnov tias tuaj lawv npaj teb tuaj tim no pab kuv, tab sis hnov yau yau ntxhe vos puag tid xwb. Ces thaum hnov tas no txiv ntxawm Ntxoov Yias thiaj paub tias tej zaum muaj kwv tij neej tsa tuaj mus yos hav zoov. Ib ces ntsib tsiaj loj, ho qhov ob ces tej zaum tuaj mus ces ho muaj kev phom sij tej li cas. Ces cia nws maj mam pais, txawm li cas los tej zaum yeej yog tib neeg lawm. Tus txiv ntxawm Ntxoov Yias no thiaj li mus ntawd rau puag tom kwj ha nce ntawd rau puag pem roob mas tas ntawd rau tom dawm ces mas ntsia puag nram kwj ha nram tsag dej uas yog tus me tub no hu. Thaum nws mus txog pem dawm pem roob uas yuav nqis nram tshav dej nrad ces nws kuj hu ob peb suab tias puas muaj neeg tuaj nram no yog yos hav zoov. Lub sij hawm nws hu ntawd ces tus me tub kuj teb pem nram kwj ha tuaj hais tias, Tos laib npua teb rau puag nram no lawm, tuaj txog pem koj ces leej twg los pab kuv nram no peb ev nqaij nram no. Ces ob tug mam sib hu ces thaum ntawd ze lawm ces mam hnov khav tom zuag. Leej txiv los yog txiv ntxawm Ntxoov Yias no thiaj nqis ntawd rau tom tshav dej rau pem nram kwj ha tsawb. Txog nrad ces tom thawj cov npua ho los noj kaus tsawb rau puag nram kwj ha nrad, tus me tub no thiaj tau ib tug npua teb loj loj tas zog twm npua loj loj nyob rau nrad. Lub sij hawm no los lub ntuj kuj yuav tsaus lawm thiab nce nce toj thiab nkawd ua li cas los yeej nyuaj tas zog li. Tus txiv ntxawm Ntxoov Yias no txawm hais rau me tub tias, Tub na, ib zaug no ces wb yuav pais tsev laj deb, wb yeej ev tsis tau tus npua no loj loj tas zog hnyav hnyav thiab ces wb pw no na. Wb pw no wb ua tsev muaj tsawb tso, wb muab phais wb muab ziab kom qhuav kaj ntug tag kis wb mam mus thiaj tsis nyuaj thiaj ev tau cov nqaij no. Rau qhov tus npua no los yeej loj thiab wb ob leeg xwb nce toj ces wb yeej ev tsis tau, yuav tsis muab ziab. Tus tub no txawm tias, Ua li mas txiv ntxawm, koj twb tuaj kuv khub lawm ces ua li ntawd los ua li ntawd. Nkawd thiaj muab tus npua no luas tsuag tag nrho taj tsam twb yog 8 moos tsaus ntuj lawm. Ob tug mam txiav nplooj los ua tsev, mam sau taws ua ntxaij coj los qha ib hmo kaj ntug plaws thaj tsam 8 moos yuav kaj ntug ntawd thiab ntag. Ces cov nqaij mam qhuav kiag mam tsis hnyav ces nkawd muab ntim tau ib leeg ib maum hnab tsaj ev mas hnyav ncaws thaj tsam li 30 40 tawm lus nqaij. Nkawd thiaj los tsev. Ces kuj deb deb ces lub sij hawm nkawd txog tsev twb yog 3 moos yav tsaus ntuj lawm, lub hnub mas qaib nroos puag tim npoo roob lawm ntag. Tiam sis lub sij hawm thaum tus txiv ntxawm no mus saib nyuj los yog mus laj ntawd xwb ces tus niam thiaj txhawj tas zog ces yeej pw tsis tsaug zog li. Ho kaj ntug ntawd los yeej tsis noj tshais li, nyob rau ntawm qhov rooj xam seb puas pom ntus txiv los xwb. Ua cas ntsia pem hauv zos no ha, pom ob tug cab ob tug aub thiab ev ob maum hnab tsaj mas hnyav tas zog khoov nkoos xwb. Ces nws kuj xav zoj tias tej zaum ob tug pem yuav yog lawm ntag, rau qhov cab ob tug aub ces nws yeej paub tias ib tug aub dawb ib tug aub dub ces yog nkawd tus lawm. Kuj los txog ntua ntawd xwb ces leej niam txawm hais rau leej txiv tias, Ua cas koj pas ntev li, kuv txhawj koj li, koj mus ib hmo no nkaus es neb ev dab tsi hnyav luaj li? Ces ob tug yeej tsis tau tha teb li, muab txo pov poog ntawm pob taws xwb. Ces tus niam thiaj mus saib kiag na, twb cov me nqaij npua mas liab ploog xwb. Tus niam thiaj muab ntaub thuav kiag rau ntawm qhov rooj, muab cov nqaij nchuav kiag ob pawg dav li dav loj li loj rau ntawd, thiaj muab sib faib kiag ib leeg yuav ib qho rog, txuas ib qho ntshiv, nrog ib qho pob txha ib qho tawv li ntawd. Muab sib faib haum tag li ntawd ces ib leeg tau ib nra, rov qab muab ntim rau hnab ib leeg tau ib nra. Leej txiv no txawm muab nws qhov nqa rau hauv tsev, ho tus me tub no tseem nthos nkaus nws hnab, nws muab khi kiag ncauj. Nws txawm ev kiag ces nws hais rau tus txiv ntxawm thiab tus niam ntxawm no tias, Neb nyob, kuv pais tsev, tsaus ntuj lawm txiv ntxawm. Txiv ntxawm Ntxoov Yias no txawm teb rau nws tias, Ua li mas tub, lig thiab ces koj pais na, pais tso, koj txhob mus dab tsi. Tag kis kaj ntug ces kuv tuaj thov koj nrog kuv pais hauj lwm puag nraum roob li kuv tham koj ntawd na. Tus tias, Ua li mas txiv ntxawm, koj twb tham paub ntawd ces nyaj tsis pais dab tsi lawm, nyob tsev xwb. Pais no los pais mas noj tshais ces wb pais xwb. Nkawd txawm ua hmo noj tag nrho, nkawd kuj pw ib hmos kaj ntug ntawd ces tus me tub kuj tuaj, me tub kuj tias, Txiv ntxawm, koj npaj laib no ces pais os, pais koj hauj lwm ces pais. Ces nkawd kuj mus ib tav su thiaj ti rau pem nraum lub zos uas cov Hmoob los tshiab nyob nraum tus txiv ntxawm uas txawj ua neej yaig no. Lub sij hawm nkawd pais txog nraud los kuj yog tav su xwb, ces nyob rau toj siab cov niam cov txiv kwv tij neej tsa pais liaj pais teb tag lawm tsis tau los vaj los tsev. Nyob li ntawm nkawd los kuj tsis tau paub hais tias xyov tus yawm txiv no lub tsev nyob rau qhov twg thiab. Ces lub sij hawm thaum 5 moos cov kwv tij neej tsa los liaj los teb los lawm zaws, nkawd thiaj pais ntsib ib tug txiv ntxawm yog Hmoob Vaj, hnub nyoog muaj thaj tsam li ntawm 40 tawm xyoo. Ces leej txiv los yog tus txiv ntxawm Ntxoov Yias no thiaj li hais tias, Nyob zoo txiv hlob, wb tuaj ntawm no, wb xav nug koj txiv hlob ne, nyob rau neb zos no tias muaj ib tug txiv ntxawm txawj txawj ua neeb ua yaig, txawj txawj muab tshuaj rau cov txij nkawm los yog cov niam txiv tsis muaj me tub me nyuam no puas muaj, thiab yog muaj no lub tsev nyob qhov twg? Tus txiv ntxawm thiaj teb tias muaj los mas. Tus txiv ntxawm no ces lub npe hu ua Txooj Muas, yog peb cov kwv tij Hmoob los tshiab los sab ub los nyob rau qhov no es muaj kawg. Lub tsev ces txawm yog lub pem tom ncauj ke pas tas nib tuaj, lub tsev ntoo es zoo zoo pem qaum kev pem ntag na, lub tsev thaum tshiab tshiab pem ntag. Nkawd txawm teb rau tus yawm txiv tias, Ua tsaug yawm txiv, ua tsaug koj pab qhia wb. Ces wb mam mus nrhiav seb puas pom li cas, yog tsis pom lub tsev no los wb mam rov qab los nug koj, ua tsaug wb pais lawm na. Nkawd txawm rov qab los rau pem tom ncauj ke tom no, thaum los txog tom ntug zos tom no ces nkawd kuj ntsia pem qaum kev, txawm muaj ib lub tsev loj loj zoo zoo tshiab tshiab li tus yawm txiv qhia nkawd nyob rau pem. Nkawd thiaj ncaj qha pais noog, ces nkawd pais tom thawj tus yawm txiv twb mus liaj mus teb los lawm. Kuj noog hais tias koj puas yog tus yawm txiv Txooj Muas uas twb txawj ua neeb ua yaig nyob rau lub zos no? Tus yawm txiv no kuj teb rau nkawd tias yog kawg los mas me tub, kuv ces txawm yog Txooj Muas los mas. Es neb muaj dab tsi los tsev no, los tsev no los sau tsev no es peb mam tham. Thaum nkawd mus txog ntua tsev ces tus yawm txiv no kuj muab lub tog rau nkawd zaum, lawv tham pem ntawm qhov cub ntev loo. Tus txiv ntxawm Ntxawg Yias no txawm hais rau tus yawm txiv Txooj Muas los yog txiv ntxawm Txooj Muas no hais tias, ua li koj ua txiv ne, ib leeg nyob qhov twb tsis paub thiab, kuv hnov kwv tij zej zog cav cav tias koj txawj ua neeb ua yaig thiab koj ho txawj kho cov txij nkawm tsis muaj me tub me nyuam, es koj ho txawj muab tshuaj tej ntawd, es puas yog li ntawd koj puas txawj? Yog txawj no ces kuv xav tuaj thov koj ua txiv pais ua ib thaj neeb los yog muab ib qho tshuaj rau kuv poj niam wb, xyov ua li cas wb sib yuav tau 23 lub xyoo no los wb yeej tsis muaj ib tug me tub me nyuam li, es kuv nug koj txiv koj ho puas txawj li ntawd tiag? Tus yawm txiv Txooj Muas no txawm teb rau nkawd tias, me tub me nyuam, ib leeg nyob qhov neb tsis paub xwb os. Kuv yeej kuj txawj thiab los mas, neeb yaig los yeej txawj, ho tshuaj los yeej txawj li qhov neb hnov luag tej tham rau neb no yeej txawj kawg. Ces nkawd txawm pe kev li pe tias yog koj txawj ces wb yuav tuaj tos koj ua txiv na. Wb yuav tuaj tos koj ua txiv pais rau tom wb vaj wb tsev es xav kom koj ua txiv pais ua ib thaj neeb kho kuv poj niam wb, thiab koj txawj tshuaj tej li cas los koj yeej pab nqa mus, es twj neeb twj yaig tej li cas los wb tuaj lawm ces wb yuav sau pais. Es hais txog ntawm nqi neeb nqi yaig nqi tshuaj tej ces wb tuaj tos koj xwb tsis tau tham. Koj ua txiv koj txhob tu siab txhob poob siab, nrog wb mus tom vaj tom tsev. Es txog tod muaj kwv tij neej tsa tej tej zaum los yuav nrog koj tham tsis pub koj tu siab. Es wb tuaj no ces ib leeg nyob ib qho deb deb ces wb tuaj tham thiab wb xav tuaj tos koj ua txiv nrog wb mus kiag ntag. Hais li ntawd tag ces tus yawm txiv no kuj teb rau nkawd tias, ua li ntawd los me tub, neb muaj siab cia saum tuaj deb tag npaum no los mus los kuj mus, tiam sis lub ntuj twb tsaus lawm ces nrog kuv pw ib hmo no, es kaj ntug tag kis peb mam cuab tib ntxo pais na. Nyob li ntawd nkawd ces kuj nrog tus yawm txiv no pw ib hmo nyob rau hauv tus yawm txiv Txooj Muas no tsev. Kaj ntug tag kis xwb ces poj niam me nyuam kuj sawv los ua tshais rau lawv noj tag, tus txiv ntxawm Txooj Muas no kuj hlawv xyab hlawv ntawv rau twj neeb twj yaig tag, muab tej twj neeb sau kiag rau nws lub hnab uas nws niaj hnub khiab mus ua neeb. Txawm hais rau nkawd tias, ob tug me tub, twj neeb twj yaig ces meej rau qhov no lawm na, nyob rau lub hnab no. Es neb hluas ces neb pab kuv ev tso, ntuj deb kev nyuaj ntev thiab ces peb yuav pais na, pais ntxov thiaj tsis sab sab. Kuv los niag laus lawm thiab ces mus tsis taus kev ces peb mus na, tso zoo caij zoo nyoog neb mam rov qab tuaj saib kuv. Cuag li nws yuav tsis cheem neb ob tug me tub os. Ces nkawd txawm tias, ua li mas yawm txiv zoo siab na, zoo siab ces li ntawd koj txawm nrog wb pais na. Ces lawv txawm los, lawv los txog ntua pem tom zos no ces hnub qaij nroos thaj tsam li 3 moos 4 moos ntawd xwb thiab. Ces sab sab lawv kuj so ib hmos kuj tsis tau tham dab tsi li, kaj ntug tag kis lawv noj tshais tag ces lawv mam tham neeb no. Tiam sis nyob rau tag kis ntawd xwb thaum lub ntuj twb tsis tau kaj ces txoj hmoo tsis muaj nyob rau hauv lub zej hauv zos hauv. Muaj ib tug yawm txiv uas yog Hmoob Vaj noj tsis qab nyob tsis zoo ho tau tso sawv daws tseg ncaim lub ntiaj teb no mus lawm.